สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laˬ-oˬ mehˍ le, neˇ hui tiꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Chi kaꞈ a tcuhˉ jawˬ law le กล้อง chi kaꞈ. 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le tawˆ chehˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, gaˬ la peuˬ ve law k'o taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, share share kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le. Le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share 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 g'a ga chehˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Choˬ paˇ awˬ uˉ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ le naˍ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laˬ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ naˉ. Chehˇ sha chehˇ-oˬ le naˍ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha chehˇ-oˬ laˇ. Chehˇ sha chehˇ k'o laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ nyi. Nyi ma ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-oˬ le naˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ nyi mehˍ. Laꞈ naw peuˬ feu taˇ laˇ k'o ha lehˬ chehˇ ve le. Chehˇ sha chehˇ ve naˉ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ k'o le, nyi ma sha chehˇ ve le, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le chaw paˇ oˇ pawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ geh loꞈ la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Le teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le Laˇ hu teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Laˇ hu maˇ cawˬ le teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o le ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a te ve le, bon te k'o bon g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ a le naˍ. Hk'e k'ai le le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ hto laˆ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ hto laˆ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o le laꞈ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ awˬ k'o naˉ. YouTube hpawˇ teˇ peuˬ hpaw piˇ a haˍ le, YouTube hpawˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw mehˍ. Le YouTube hpawˇ kaꞈ 123 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Gaˬ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ mehˍ le. Gaˬ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, teˇ peuˬ peuˬ a ciˉ hto a laˇ le. Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Facebook hpawˇ 480 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. 492 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ. 500 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. 503 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ le le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 129 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ le, teˇ g'aˇ le le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le, shehˆ g'aˇ shehˆ chehˇ na. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ. Caˇ vaꞈ taꞈ hpawˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh, yehˬ baˬ awˬ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˇ vaꞈ taꞈ hpawˇ ve hto laˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, yehˬ baˬ pawˆ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hto laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ hk'e taw taw kaꞈ laˬ lawˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ tuˬ heꞈ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve mvuhˇ yeˬ puiˉ dawˇ ve maˇ heˆ heꞈ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ uiˍ ve teˇ diˬ lonˉ cawˬ heꞈ mehˍ le, teˇ diˬ lonˉ. A pa caˬ lonˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ-oˬ le naˍ. Yaˇ miˇ htaꞈ awˬ viˉ paˍ caˬ uˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. A naˉ ma nehˉ a, a naˉ ma nehˉ a. 700 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuˬ keu suhˍ ehˉ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, Facebook fan page hpawˇ. Meuˬ keu suhˍ feu taˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, nyi ma hk'aw kaꞈ hpehꞈ sha paw sha leh, hpu shi hpawˇ hpu guˉ piˇ kaꞈ le hpehꞈ sha paw sha piˇ le. Ha lehˬ tuˬ naˉ oˇ kaꞈ g'a te law le chaw yaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ ve hk'e le teˇ te k'o a hpehꞈ-oˬ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ, yaꞈ nyi ปทุมธานี hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ปทุมธานี hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ cawˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ, uˉ caˬ bon k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˍ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ lehˉ a. Ceˇ haiˉ hpawˇ haw ve suh la yoˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ. A lo ceˇ maˬ kaꞈ maˇ laˬ mehˍ haw daꞈ jaˇ le, yaꞈ puiˉ tuˉ k'o le ceˇ maˬ kaꞈ haw jaˇ. A meh haˉ k'o mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ tuˉ k'o maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ k'oˆ ma, teˇ haˉ laˬ teˇ haˉ laˬ le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le taˇ htaꞈ pehˆ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ tuˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo. Awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh a, choˬ paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn peu taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ kaꞈ oˇ hpawˇ le loꞈ la leh teˇ geh hpaw na leh le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ. Vaiˇ jaˇ, hkawnˍ nyi suhˉ nyi g'a jehˇ kaꞈ maˇ bvuhꞈ aˉ taˇ heꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ k'awꞈ te leh mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ-oˬ mehˍ le, teˇ nyi k'awꞈ peuˬ k'ai la yoˬ le, k'awꞈ poˬ k'ai la yoˬ mehˍ le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ k'awˇ ha pa le, k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo 19 nyi yoˬ le, yaꞈ nyi chaw. Awˬ nyi daꞈ ve mehˍ le, k'awˇ ha pa 19 nyi ceˇ. 2022 hk'awꞈ la hk'awꞈ le, a ma te awˬ nyi daꞈ le k'oˆ k'o le, Htaiˇ chaw law k'o le, ka naˉ mehˆ k'awˇ chi ve htaꞈ le daꞈ ve awˬ nyi suhˍ ve k'oˆ ma, daꞈ ve ka naˉ mehˆ suhˍ ve le. Kaˇ oˬ k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o le, ngaˬ hui ka naˉ mehˆ k'awˇ htaꞈ le kaˇ oˬ k'oˆ ve, kaˇ oˬ k'oˆ ve chaw le g'uˇ suhˍ hpawˇ juˇ k'ai tuˬ ve k'o naˉ, kaˇ oˬ naˇ le g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ leh le, 19 nyi k'awˇ ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ le uiˍ la mvuh la piˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Lehˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh le, 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh, chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. A lo mehˆ kehˬ maˇ yuˬ taˆ e laˇ law le. Yaꞈ tcuhˉ kuˬ taˆ leh mehˆ kehˬ yuˬ a shaˍ le. Mehˆ kehˬ maˇ keu k'o mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ moˍ law k'oˆ ma. Computer nyi jaˇ leh hk'e k'ai naˍ, hk'e k'ai naˍ toˉ k'o maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ hk'e le lehˬ maˇ k'ai law mehˍ le mehˆ suhˍ kaꞈ. Mehˆ maˇ daꞈ-o ve, te mehˆ maˇ daꞈ ve le yaꞈ teˇ peuˬ kuˬ a shaˍ. โทรศัพท์ yuˬ, โทรศัพท์ tiˉ mehˆ kehˬ yuˬ taˆ la ca le mehˆ kehˬ mehˆ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ. Hk'e k'o mawˬ ve hk'aˇ suh g'aw k'ai a shaˍ le. Ngaˬ yaˇ awˬ e mehˆ kehˬ yuˬ laˇ kaˇ hk'aw a teꞈ, a teꞈ mehˍ ve k'o le. Hk'e k'o teˇ hkui mawˬ ve hk'aˇ suh g'aw k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ tawˆ la taˍ ve hk'aˇ suh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 19 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ laˬ ve ceˇ le, meuˆ laˬ ve ceˇ. Hk'e te a lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi hk'e te meuˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la tuˬ ve le 21 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ la, awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw le awˬ k'awˉ tcuh hpawˇ kaꞈ gaˬ la, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ kaꞈ gaˬ la leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 21 nyi taˍ leh 25 nyi le hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh haw chiˆ haw moꞈ le chi hk'e te hpehꞈ a laˇ k'o, aˉ jaˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ พายุไต้ฝุ่น le, 14 suhˍ k'oˆ ve teˇ suhˍ le nuˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw meuˆ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ leh gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve naˉ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ puiˉ hk'a cawˇ e jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawꞈ สึนามิ lonˉ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ faˍ ve k'o naˉ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ puiˉ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'e le maˇ heˆ mehˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ kaˬ lehˉ awˬ chehˇ a ve k'o mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ leh le g'a laˬ k'o jaˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ haw g'a laˬ k'o kaꞈ jaˇ ve, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o kaꞈ jaˇ ve le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ kaꞈ สึนามิ lonˉ teˇ pawˆ kaꞈ hpehꞈ jaw ve yoˬ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui sa taˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ a haˍ le. Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ hiˆ ve ciˉ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ le laiˉ g'aˇ ngaˬ dawˇ ve Facebook hpawˇ le ngaˬ kaꞈ chehˇ tawˆ a ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o le, sa taˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh le. A lo le, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ jaˇ law mehˍ. Taiwan mvuhˇmiˬ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'awˉ tcuh hpawˇ chehˇ a ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma kawꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Le, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve heh jaˇ law le. Hkawꞈ cuꞈ hiˉ miˇ ni cuꞈ ceˇ, miˬ hiˆ heh ve naˉ. Hk'e te leh teˇ pawˆ hiˆ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hiˆ k'awꞈ la ve naˉ le, hkawꞈ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'awˬ te miˬ hiˆ, hiˆ k'ai leh k'awꞈ k'awꞈ la ve chi k'awꞈ jaˇ ve ceˇ, 36 pawˆ gaˬ ve ceˇ. Le miˬ hiˆ ve naˉ, jaˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ceˇ le, ไต้หวัน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le กรุงไทเป hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve. Hk'e k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e te taw g'a hpfuhˇ maˇ le k'oˆ k'o le, yehˬ paˆ e maˇ jaˇ ve chaw มณฑล le, Hawaiian k'oˆ ve ceˇ. ไต้หวัน mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ceˇ mehˍ le, yehˬ sehˆ htehꞈ ve kaꞈ paˆ ce la leh mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hawˉ teˇ htehꞈ paˆ teꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'awꞈ te nyi heˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˆ hu a ve ceˇ k'oˆ ma, ngaˆ hu a ve kaꞈ le, awˬ hpui paˆ e ve htaꞈ pa taw miˬ hiˆ leh naˉ le, ngaˆ kaꞈ puˍ tawˆ e peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o cuˬ tcuhˉ a ve kaˇ yaꞈ k'aw maˇ k'oˆ le, aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ mehˍ le, luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law chi teˇ pawˆ ไต้หวัน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬ hiˆ ve chi kaꞈ oˇ jaˇ jaˇ law mehˍ le. Aˬ laˬ hk'e 2 ชั่วโมง hk'e ve awˬ hk'aw lo 20 pawˆ ceˇ aftershock hpehꞈ ve le, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hiˆ k'awꞈ laˇ ve le. มณฑล Hawaiian le, hk'e te leh มณฑล ไตถง k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ jaˇ ve ceˇ ไต้หวัน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ไต้หวัน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh a le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve le, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve สติ ceˇ mehˍ le, สติ chi cawˬ a laˇ k'o, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ kaꞈ k'ai leh ke k'ai la ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ca hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ สติ teˇ maˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, สติ g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chi hk'e ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ puiˉ ve law k'o naˉ, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e awˬ g'a hpawˇ vaꞈ cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e awˬ g'a hpawˇ e cawˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ สติ piˇ g'a tuˬ yoˬ le. Luˬ ve seˆ ve naˬ ve gawˬ ve chaw suhˇ chaw naˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma g'a taˍ ve yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ a lo, suhˍ daꞈ ve awˬ chawˇ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ le, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve le, g'aˇ g'a jehˇ k'ai peuˬ ve laiˉ g'aˇ yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ muiˉ k'a suh ve ceˇ, teˇ hpaˍ k'o tawˇ kaꞈ maˇ g'a yaw aˉ taˇ ceˇ le, teˇ hpaˍ k'o le, suh kaꞈ k'awꞈ suh daꞈ jaˇ law k'oˆ ma le, a lo le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le chaw suh ve maˇ mehˍ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ le ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ le vuiˬ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ, nyi ma sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'a hpuˇ g'a hpehꞈ taˍ ve pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh vuiˬ baˬ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ k'awꞈ la leh mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'awꞈ na shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ nyi taˆ la le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ ma hpawˇ yaꞈ nyi teˇ ha ve 40% ceˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ tuˉ k'o yawˇ la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh Aoˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ. Kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ a ciˉ yawˇ la-oˬ law le 60% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le. Kuˉ htiˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh laˬ maw a laˇ k'o teˇ nyiˇ chaw maw hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ a laˇ k'o le, iˉ kaˆ teuˇ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ma kuˉ htiˆ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ kaꞈ iˉ kaˆ chawꞈ baˬ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ keu leh g'aˇ hteꞈ chawꞈ baˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aˇ chaw le, maˇ k'oˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ chaw k'awꞈ mvuh taˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o iˉ kaˆ chaw nehˬ kuiˬ paˇ awˬ yaꞈ e ve le. Mvuh kuiˬ awˬ k'o maˇ taˆ e gaˬ le iˉ kaˆ kaꞈ le iˉ kaˆ chaw nehˬ kuiˬ paˇ teˇ yaꞈ e ve mehˍ le. Hk'e k'o tcuhˇ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ yaꞈ nyi awˬ 60% ceˇ. Hk'e te leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ k'oˆ loˬ naˉ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Hk'e te leh awˬ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 60% beh huˉ a ve law le. Maˇ awˬ ve le mvuhˇ yeˬ 60% cawˬ taˍ ve awˬ ti chaw จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ, จังหวัดตาก ceˇ, สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Ngaˬ kehˬ k'o ceˇ haiˇ ceˇ maˬ chaw mvuhˇ yeˬ hk'e taw aˉ laˬ mawˬ dawˇ haw jaˇ dawˇ ve awˬ le. Moˬ awˬ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน leh จังหวัดตาก hpawˇ k'ai law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tuˉ k'o k'oˆ laˇ mawˬ จังหวัดตาก hpawˇ mvuhˇ yeˬ la jaˇ. Saˍ maw nawˬ geh aˉ laˬ le a, aˉ k'aꞈ k'aꞈ tawˆ e maˇ gaˬ oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le จังหวัดตาก hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e naˍ le sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ awˬ le. กำแพงเพชร awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ hto feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi 19 nyi leh shawˉ pawˍ 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ 40% taˍ leh 60% ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Le awˬ ti awˬ ti k'ai law mehˍ le mvuhˇ haw hk'aˇ kaꞈ le chaw yaˇ kaꞈ nyi ma hk'aˬ sha k'o uˉ paˆ awˬ k'ai ve naˉ le, oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Nyi ma hk'aˬ sha k'o uˉ chehˇ ve le. Mvuhˇ haw kaꞈ le yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ ceh k'ai ve yoˬ le. Maˇ k'ai gaˇ kuiˬ k'o maˇ k'ai laˇ ve le mvuhˇ haw chi kaꞈ le. Mvuhˇ haw hk'aˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 21 nyi te leh le 25 nyi hk'a gaˬ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve naˉ le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. K'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 21 nyi le. 21 nyi law k'o, shawˉ 20 nyi le suhˉ peuˬ shehˆ nyi taˍ leh, oˇ paˆ awˬ k'ai law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo le teˇ tcuhˉ teˇ yaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ chehˇ ve law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ ve le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui gu heh leh faˍ g'a tuˬ awˬ pon le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Aˉ poꞈ awˬ lawn teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le a lo. G'a lawˬ hkawˇ tuˬ yoˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le. Chi teˇ hkui sa taˇ paˇ awˬ haˍ mehˍ le, aˬ teˇ hkui aˉ poꞈ awˬ lawn k'oˆ laˇ le, hk'aˬ hk'e ve le, aˬ ma te laiˉ g'a k'o maˇ g'a, laiˉ g'a k'o g'a awˬ le, aˬ teˇ hkui k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ cawˬ maˇ heˆ k'oˆ ve law le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ teꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, oˇ ve a naˍ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ ehˉ geh awˬ ma a naˍ le k'oˆ k'o le mawꞈ k'aw hkui sheh le, laꞈ taw peh hkui taw peh hawˇ awˬ suhˉ uˉ tawˆ behˍ ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve naˉ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a naˍ chi hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ, a naˍ chi kaꞈ chi ไวรัสแบคทีเรีย teˇ yaꞈ hpehꞈ ve, yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ to haw naˍ tsuhˆ naˍ k'ai ve yoˬ. Le tcuhˬ yehˇ naˍ ve hk'e le haw naˍ tsuhˆ naˍ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Te leh kaꞈ le nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ laˇ k'o, mawꞈ k'aw hk'aw le cawˬ, mawꞈ k'aw hk'aw le ha tehˬ hawˇ awˬ suhˉ, laꞈ taw peh le, hkui taw peh hawˇ hkui naw kaꞈ awˬ suhˉ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o laꞈ g'awˇ hkui g'awˇ kaꞈ tawˆ ve ceˇ awˬ suhˉ uˉ tawˆ behˍ ve naˉ. Awˬ suhˉ uˉ tawˆ ve chaw oˇ awˬ neˉ hui aˬ miˍ tsuhˆ a ve hk'e le k'ai ve ceˇ mehˍ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh awˬ suhˉ uˉ ve piꞈ a laˇ k'o le, hpehˇ naˍ jaˇ le neˉ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ le naˍ. Aˬ miˍ teˇ g'uiˬ ca tsuhˆ k'o le neˉ hui awˬ diˬ tawˆ la ve naˉ, iˉ kaˆ suhˍ oˇ ve piꞈ a laˇ k'o htawˇ cawˬ ehˉ naˍ ve maˇ heˆ le hpehˇ naˍ ve le. Hk'e k'o mawꞈ k'aw hk'aw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ nyuˇ k'o le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te naˍ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o haꞈ shaˉ tuˬ htiˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le โรคมือเท้าปาก chi kaꞈ. Hk'e k'o naˬ ve hk'aˇ suh le haꞈ shaˉ k'ai ve ceˇ. Awˬ to haw naˬ tsuhˆ naˬ k'o le haw naˬ tsuhˆ naˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ la tuˬ ve naˆ tsuhˇ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi g'aˇ teˇ hpaˍ dawˬ ve, oˇ ve hk'aˇ suh awˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ k'ai ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ htiˇ le a naˬ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ le โรคมือเท้าปาก kaꞈ teˇ yanˇ. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, yaˇ ehˉ geh awˬ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ a naˬ kaꞈ RSV k'oˆ ve a naˬ ceˇ le. Chi ve kaꞈ tcuhˬ yehˇ naˬ ve hk'e le yoˬ le maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh lo hpehꞈ maˇ ve chi kaꞈ awˬ chiˇ hpoˆ aꞈ ca te yaꞈ ve law mehˍ le a naˬ chi kaꞈ. Chaw yaˇ awˬ chiˇ hpoˆ shaˉ g'awˬ caˆ hk'aw htaꞈ le ca te luˬ e ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ maˇ g'a, shaˉ g'awˬ kaꞈ oˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ le, meuˆ tuˬ ve aꞈ, piˆ piˆ te tuˬ ve aꞈ maˇ k'oˆ le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o aꞈ maˇ k'oˆ le, นกหวีด le aꞈ maˇ k'oˆ le, meuˆ tuˬ ve oˇ ve aꞈ, maˇ kaꞈ maˇ nawˇ k'oˆ tawˇ hkawˇ kaꞈ le teˇ yanˇ yaꞈ k'o maˇ g'a yehˇ chehˇ aꞈ k'o le leuˇ e ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o นกหวีด k'oˆ ve le. Chaw hk'aw hk'aw hpeuˇ oˇ hk'e hk'e le awˬ hkawˇ viˉ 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 k'ai ve ceˇ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve naˉ le. Yaˇ ehˉ awˬ chi hpoˆ hpawˇ naˬ chehˇ ve le oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'o, hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ to haw naˬ tsuhˆ naˬ le, hk'awꞈ hk'aw naˬ le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a shaˉ tsuhˇ ve maˇ heˆ kaꞈ shaˉ g'awˬ laˇ k'o awˬ hkawˇ viˉ viˉ chi hk'e te kaˇ k'o naˆ tsuhˇ yaꞈ haˆ suhˍ k'ai piˇ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve RSV k'oˆ ve kaꞈ teˇ yanˇ naˬ ceˇ. Chi kaꞈ le chi aˉ ไวรัส teˇ yanˇ hpehꞈ ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ pehˉ kaꞈ pehˉ daꞈ nga e jaˇ le. Chi kaꞈ awˬ chi hpoˆ aꞈ ca te luˬ e ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ chi hpoˆ lawˆ ve naˉ le, ปอดอักเสบ ve k'oˆ ve le Htaiˇ hkawˇ law k'o le. Oˇ hk'e ca te ve ceˇ, hk'e k'o naˬ ve naˉ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ haw naˬ tsuhˆ naˬ k'ai ve yoˬ. Ha k'aˉ jaˇ le a naˬ chi kaꞈ maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ i ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui hpehꞈ maˇ chehˇ awˬ mehˍ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ piˇ le. A naˬ chi lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve neˇ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o tcuhˇ caꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ law k'o le awˬ to uiˍ la chehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ heh heꞈ ve le. Le a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ heꞈ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw a naˬ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw caˇ tuˬ hk'aw le, ca pehˉ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui awˬ to hk'aw lo naˬ k'ai ve le. Yaˇ ehˉ lehˬ chaw mawˇ chaw peu daꞈ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ uiˍ tu la geh heꞈ le, a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ chaw, kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw uiˍ la maˇ biˇ heꞈ ve le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ biˇ heꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te piˇ le. Teˇ pawˆ le le awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ, yaˇ htaꞈ shiˍ leh le, sha pehˍ hk'a dehꞈ sehˉ leh hk'a dehꞈ suˆ tsuhˇ piˇ le. Maˇ awˬ ve a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ sheh hpawˇ เชื้อแบคทีเรีย g'a veu laˇ leh, caˇ tuˬ yuˬ caˇ ve k'aˉ lu liꞈ guiˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ a yiˇ yuˬ a leh le, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ a yiˇ g'a te ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ k'o, daꞈ kehˬ tuˬ ve maˇ shiˍ le. Naˬ ve a kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ naˉ le. Naˬ k'o naˬ ve ceh tiˉ shiˍ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ naˬ laˇ k'o kaꞈ, chaw mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ maˇ g'a le. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e hpehꞈ ve le, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, a yiˇ yuˬ leh yaˇ ehˉ htaꞈ laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˇ piˇ le. Laꞈ naw kaꞈ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ suˆ tsuhˇ piˇ le. Te k'o chaw suh kaꞈ le, laꞈ tcuhˉ a kaꞈ le, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ g'uˇ suhˍ kaꞈ le, hk'a dehꞈ tsuhˇ piˇ le, sha pehˍ hk'a dehꞈ sehˉ a leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, iˉ kaˆ tiˆ nehˆ a leh hk'e te hpiˇ a k'o ponˬ ve shawˍ ve, oˇ ve laꞈ sheh tsuhˇ maˇ pawˆ mehˍ le. Laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, a naˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ htaˍ g'a ve faˍ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ yuˬ leh laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw, teh hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ. Hpu teˇ miˉ chaw pfuhˇ a leh ca g'aꞈ vuiˬ toˇ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve nawˬ hui heuˆ gaˇ ve law k'o le, nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh gaˇ ve law k'o naˉ, heuˆ gaˇ ve law k'o naˉ le, neˇ hui awˬ to g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ nyi mawˬ htaˇ chaw maˇ awˬ ve, oˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ htaˇ le, naˬ leh g'a hkanˍ laˇ htaˇ, oˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law le. Oˇ hk'e htaˇ nyi mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ naˬ maˇ gawˬ e htaˇ kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha puiˉ g'a tuˬ awˬ pon le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a, a shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve maˇ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ uˉ peunˍ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le mvuhˇmiˬ รัฐบาล ga laˇ ve โครงการ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ tawˆ la ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ na laˇ ve hk'e te tuˬ lehˬ ceˇ le, บัตรคนจน ลงทะเบียน ve mehˆ heuˆ daꞈ oˬ ve ceˇ, ทะเบียนสมรส toˉ k'o maˇ te a k'oˆ ma hk'e te leh สมรส g'a te keu aˉ sheˍ oˬ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ ngaˬ geh caˇ daꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o chaw piˍ pa hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, piˍ pa hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ ตรวจสอบ hpehꞈ ve le, teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le, teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ hk'aw lo เว็บไซต์ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .com le chi ve awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ ve shehˆ ve teˇ htehꞈ htaꞈ loꞈ e leh nawˬ hui ตรวจสอบ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ข้อมูล teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve law k'o, nawˬ mawˇ ลงทะเบียน taˍ ve ไม่สมบูรณ์ k'oˆ laˇ ve le, สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ k'oˆ laˇ ve le. Chi hk'e ve tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui g'a gu pa ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o le ไม่สมบูรณ์ ve chaw, hpaꞈ toˍ lonˉ hpaꞈ shaˉ hoꞈ te a ve teˇ hpaˍ lehˬ ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ hpehꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ k'ai-oˬ ve naˉ, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ ลงทะเบียน la law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o le, a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ maˇ biˇ heꞈ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o, paw ve awˬ nyi awˬ haˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le, ทะเบียนสมรส maˇ cawˬ cawˬ-e kaꞈ สมรส te-a ve kaꞈ cawˬ law ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le, ทะเบียนสมรส cawˬ-a ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh โสด k'oˆ leh keu-a ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, บัตรประชาชน kaˇ naˉ mehˆ keu-a ve maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ-a ve kaꞈ maˇ keu-a ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Le ngaˬ hui leh ข้อมูล maˇ สมบูรณ์ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a gu pa ve yoˬ. Hk'e k'o le g'a gu pa ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te gu pa tuˬ le k'oˆ k'o le, gu pa ve awˬ yanˇ kaꞈ piˇ laˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui le gu pa ve teˇ yanˇ htaˇ website hk'aw pa g'a leh awˬ k'oˆ k'o pa maˇ g'a mehˍ le. Hk'aˬ hk'e g'a ca pa-e tuˬ le k'oˆ k'o le, nawˬ leuˆ taˍ ve ธนาคาร teˇ hpaˍ cawˬ le, nawˬ oˇ ve ตรวจสอบสิทธิ์ te htaˇ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo หลักฐาน teˇ hpaˍ g'a ca yuˬ k'oˍ piˇ ve yoˬ. แบบฟอร์ม teˇ hpaˍ le, website chi awˬ hk'aw lo cawˬ le gu tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui เอกสาร ดาวน์โหลด veu laˇ leh print tawˆ veu leh le ธนาคาร awˬ hk'aw lo neˇ hui aˬ ma teˇ yanˇ maˇ biˇ-a ve maˇ cawˇ-a ve law, oˇ kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca gu-e ve yoˬ. Hk'e k'o ธนาคาร shehˆ kaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ teh-a laˇ ve teˇ kaꞈ le ธนาคารกรุงไทย le, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ธนาคารออมสิน, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ ธนาคาร ธ.ก.ส. le. Chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui le เอกสาร teˇ hpaˍ ดาวน์โหลด veu leh print tawˆ veu leh awˬ lawn gu veu leh le, aˬ ma cha k'oˆ ve htaꞈ print k'ai leh le ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca gu-e ve law mehˍ. Laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e te leh, website hk'aw gu maˇ g'a k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve le yoˬ le, website hk'aw gu maˇ g'a law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve mawˬ-a law le, hk'e taw taw kiˬ tuˬ maˇ loˍ. Ha pa suhˉ shehˆ nyi 11 ha pa hk'a gaˬ le nawˬ hui ลงทะเบียน taˍ ve maˇ สมบูรณ์ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo เอกสาร teˇ hpaˍ print tawˆ veu leh le nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ ca gu-e hpehꞈ ve yoˬ. 11 ha pa, ha pa suhˉ shehˆ nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh-a laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'e taw taw kiˬ tuˬ maˇ loˍ naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน chi teˇ hkui kaꞈ ลงทะเบียน k'ai sheˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu k'oˆ-a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh loꞈ-e-a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ heˆ le. Hk'e k'o 19 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh-a ve law mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ hui caˇ laˇ piˇ laˇ ve naˉ le, hk'e te leh กรมการปกครอง hpawˇ kaꞈ teˇ geh g'a ga daꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o ลงทะเบียน la taˍ ve hk'a peu-eˬ le, ลงทะเบียน la taˍ ve hk'a peu-eˬ ve le สมบูรณ์ awˬ ve naˉ le hk'a peu-eˬ le biˇ lawꞈ ve chaw awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ le, ngaˇ laˬ g'aˇ ลงทะเบียน la taˍ ve awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ chaw สมบูรณ์ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui g'a maˇ g'a ve chaw neˇ hk'awꞈ paˉ awˬ 1 ha pa January ha pa htaˇ บัตรคนจน g'a maˇ g'a ve oˇ htaˇ leh awˬ meh tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ le ลงทะเบียน สมบูรณ์ เอกสาร biˇ-oˬ kaꞈ le shu k'awꞈ g'aꞈ chaˍ heꞈ naˉ ข้อมูล naˉ g'a maˇ g'a ve shiˍ ve chaw le neˇ hk'awꞈ paˉ awˬ 1 ha pa January ha pa htaˇ shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน leh maˇ สมบูรณ์ ve naˉ le maˇ biˇ ve naˉ le สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ k'oˆ leh oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ moˍ kaꞈ 974,270 g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. Le maˇ awˬ ve ทะเบียนสมรส teˇ hpaˍ le g'a ยื่น ve naˉ nawˬ hui leh awˬ heuˆ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh te-oˬ ve law k'o le ทะเบียนสมรส teˇ hpaˍ oˇ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ leuˆ hpehꞈ le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ธนาคาร hk'aˬ ve aꞈ k'ai tuˬ ve nawˬ awˬ paˇ awˬ hk'aˬ kaꞈ niˇ ve le เอกสาร teˇ hpaˍ print tawˆ veu leh le nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca yuˬ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน ve สมบูรณ์ ve ceˇ mehˍ le biˇ lawꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pa haˉ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma hk'e taw taw taˇ kiˬ le nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a yehˇ yehˇ teꞈ k'ai a yiˇ uiˍ jaˇ ธนาคาร awˬ ca caˉ daꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na เอกสาร htaiˍ ve maˇ heˆ ve บัตรประชาชน le neˇ hui Htaiˇ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve baꞈ le oˇ ve g'a yuˬ k'ai ve yoˬ le. Oˇ ve yuˬ k'ai te, oˇ ve yuˬ k'ai htaˇ leh ธนาคาร nawˬ ve ข้อมูล teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yawˇ chehˆ nyi laˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ บัตรประชาชน hk'a dehꞈ yuˬ k'ai. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pa haˉ laiˉ yaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ law le chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o le taˇ dawˇ hkiˉ le ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a tuˬ yoˬ le. Shu k'oˆ-a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ na laˇ ve k'o a lo ca hk'awꞈ kaꞈ maˇ peuˬ. Chi teˇ ceuˬ law k'o aˉ poꞈ kaꞈ k'awꞈ hawˇ-a te k'o a lo ngaˬ hk'aˇ ngaˬ uˉ k'oˍ muiˬ suh la yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o aˉ poꞈ shaˍ ve hpu kaꞈ piˇ laˇ-oˬ kaꞈ maˇ g'a feu piˇ kaꞈ cawˬ law ce yaˇ ve kaꞈ taˇ a naˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le haˆ k'oˆ-a laˇ le ngaˬ mawˇ shaˍ ve hpu hpu piˇ-oˬ ve maˇ g'a heꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi shehˆ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la lo le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui k'awꞈ htaˆ g'a laˇ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve kaꞈ, ngaˬ lehˬ leuˉ-oˬ ve mehˍ le. Ceˇ yaˇ ve maˇ jaˇ leh oˇ ve Messenger chaw le awˬ suhˉ chaw teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te laˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ cawˬ mawˇ hawˆ yaꞈ e ve k'oˆ ma. Hk'e k'o a loˇ g'a g'aꞈ hpfuhˆ ve le a loˇ ngaˬ kaꞈ heh tehꞈ la yoˬ le. Htiꞈ k'o k'o le, teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sa taˇ awˬ lawn na loꞈ la ve naˉ le, na loꞈ la ve kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ law cawˬ ve le. A lo laiˉ g'aˇ law k'o, yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve, awˬ hpawˇ dawˆ laˇ ve ceˇ le, awˬ hpawˇ baˬ laˇ ve ceˇ, awˬ miˇ ma shu hk'awˇ k'ai laˇ ve ceˇ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ laiˉ pa haˉ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o, yaˇ le chaw hkawˇ maˇ na laˇ awˬ yeꞈ caˉ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ kaˇ dawˬ k'ai laˇ ve ceˇ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve dawˇ hk'aˇ ceh la ve k'oˆ loˬ naˉ le, dawˇ hk'aˇ lawˬ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o chaw yaˇ chaw nehˉ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, taꞈ iˉ g'awˆ keu a law k'o le maˇ g'a k'oˆ tawˆ la k'o heh jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ hui yonˍ yiˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ le nehˉ hui hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ chaw g'a k'oˆ maˍ piˇ a k'o le, shu ga laˇ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ chaw nyi ma chaw k'awˇ e lawˬ e hpehꞈ la puiˉ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh dawˇ maˇ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ ca veu laˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ ca na e k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ g'a ve hpawˇ k'o chi heˆ ceˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ mehˍ. Hpu chaw le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw hpu chi yehˇ maˇ pun ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ le chaw yaˇ chaw mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ leh awˬ caˇ maˇ bvuhˆ a laˇ k'o meuꞈ jehˇ a laˇ k'o le nyi ma kaꞈ maˇ sha le. Nyi ma maˇ sha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ ca tawˆ la puiˉ a mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˇ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ cheuˬ jaˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yuˇ hkanˍ ve nyi ma cawˬ ve law k'o lehˬ le teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ hk'aˬ maˇ hehnˇ kaꞈ hehnˇ le, neˇ hui nyi ma leh gawˬ e naˬ hkehˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ law k'o le, aˬ miˍ toꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo le nyi ma gawˬ e cawˬ piˇ le naˬ hkehˇ hkawˇ hk'e le naˉ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu teˇ dawˬ laˬ ve neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Htaiˇ hpu 37 baꞈ pa g'a ve mehˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Neˇ hui hpu chaw awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ yawˇ e ve k'oˆ loˬ naˉ le, Kaˇlaˇ hpu hehnˇ ve naˉ le. Pa k'o, Kaˇlaˇ hpu teˇ baꞈ ve neˇ hui Htaiˇ hpu g'a maˇ jaˇ hk'e k'o, Kaˇlaˇ hpu ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pa leh yehˇ laˇ k'o yehˇ pun jaˇ ve le, aˬ ma te le k'oˆ k'o yawˇ hui g'a maˇ jaˇ naˉ. 26 ve awˬ yanˇ peuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ hpu hk'e taw taw awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ jawꞈ ceˇ mehˍ le, awˬ g'aˇ hk'e taw taw maˇ nyuˇ jawꞈ ceˇ. Htaiˇ hpu i ve k'oˆ loˬ naˉ le hk'e taw taw maˇ hpehꞈ jaw ceˇ. Aˍmeˍriˆkaꞈ ve hpu teˇ dawˬ laˬ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ hpu 37 baꞈ pa g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ haˉ le le ngaˬ yaˇ g'awˬ hk'awꞈ e ve le cawˬ, ประตูเชียงใหม่ le Ceˇ maiˍ ve yehˬ miˉ hpiꞈ hpawˇ k'oˆ ve naˉ, ประตูท่าแพ le cawˇ hpawˇ chaw, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˇ le, laˍ zaˍ vaˍ awˬ lawn cawˬ ve le cawˇ teˇ taw chaw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw guˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve, Ceˇ maiˍ ve yehˬ miˉ hpiꞈ awˬ maˇ gaˬ k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw maˇ gaˬ heꞈ ve ceˇ le. Chi hk'e cawˬ ve mehˍ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, Ceˇ maiˍ ve yehˬ miˉ hpiꞈ awˬ maˇ gaˬ k'o Ceˇ maiˍ viˇ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ heꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ca guˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Ceˇ maiˍ ve yehˬ miˉ hpiꞈ k'oˆ ve naˉ ประตูเมืองเชียงใหม่ k'oˆ ve le cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve yoˬ. กำแพงเมือง cawˬ ve le, a shu teˇ co e ve laiˉ co e ve awˬ hk'aw lo awˬ ha awˬ ha hk'awꞈ suhˍ ha hk'awꞈ hpaˇ awˬ ve le, hkuˇ k'oˆ a ve cawˬ ve ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw, chaw guˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ maiˍ ve awˬ hk'aw meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ kaꞈ naˉ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ shu awˬ kaꞈ awˬ nu ca guˇ la ve chaw teˇ hpaˍ cawˇ kaꞈ laˬ leh awˬ ha htawꞈ la ve yehˬ miˉ hpiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. Chaw paˇ kaˇ yaꞈ k'aw chaw pawˆ pawˆ yehˬ miˉ hpaw g'a ve le hk'a dehꞈ cawˬ ve le. Suhˆ te a ve yehˬ miˉ naˉ le hk'e te leh hko pa law k'o, liꞈ kiˉ suhˍ k'awꞈ a ve le mawˇ jaˇ ve mehˍ le hko pa cawˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ viˇ awˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˇ teˇ taw guˇ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui Kaˇlaˇ maˇ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ teˇ yaꞈ nyi k'o daꞈ ve mehˍ le. Kaˇlaˇ chaw guˇ la k'o hpu ca yehˇ la ve, taˍ naˉ leh hpu ca yehˇ baˬ la ve k'oˆ loˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ caˇ ve haˉ kuiˬ le, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve kanˉ te ve kanˉ g'aꞈ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpawˇ k'awꞈ daꞈ ve le shu mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guˇ la ve awˬ hk'aw lo naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˉ naˍ maˇ hk'aˆ, aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ le. Awˬ te caˇ tuˬ ve aˬ miˍ เตาแก๊ส hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve le a loˬ. Hteˇ k'oˆ ve yoˬ le, ngaˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo เตาแก๊ส pa ve naˉ, aˬ miˍ peu eˬ laˇ leh le yehˬ hk'aw เตาแก๊ส pa ve le, ngaˬ ve chaw 15 กิโล ve le. Hk'aˬ nyi baꞈ gaˬ-oˬ le k'oˆ piˇ-a ve le. 475 baꞈ ceˇ. Chaw ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw ve mehˍ le. Vuiˇ kuiˬ awˬ k'o lehˬ 500 hpaˆ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Vuiˇ kuiˬ awˬ lawn k'o le shu naˍ maˇ hpfuhˇ k'awꞈ pawˆ-a laˇ k'o naˉ, ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi sheˍ le อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo 475 baꞈ gaˬ law mehˍ le. Aˬ miˍ แก๊ส te caˇ tuˬ ve naˉ ถังแก๊ส naˉ le. Hk'aˆ ve mehˍ oˇ htaˇ law k'o 300 hpaˆ taˍ ve mehˍ le. Chi ma ma kaꞈ maˇ gaˬ jaw 400 ciˉ cehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui พลังงาน naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ le. พลังงาน hpawˇ le, aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ FT kaꞈ taˆ ve ceˇ. A loˬ yaꞈ hk'aˇ รัฐบาล โครงการ cawˬ leh k'awꞈ ga laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, shaˉ tcuhˉ g'awˬ sha heˍ ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o dawˇ maˇ tawˆ le ha pa peuˬ-a laˇ k'o lehˬ, hk'a caweh hehˉ tehꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ awˇ baˬ awˬ hawˉ chaw hk'aˆ FT k'oˆ ve chaw aˬ miˍ hpfuhˇ hpawˇ shawˍ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ le oˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve chaw aˬ miˍ hpfuhˇ chaw awˇ baˬ awˬ hawˉ chaw yaꞈ la maˇ gaˬ-oˬ ceˇ hk'e te kaꞈ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ yehˬ le le kaꞈ taˆ-e hpawˇ cawˬ ve yoˬ le. Taˆ-e hpawˇ tiˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ รัฐบาล โครงการ te leh aˬ miˍ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yehˬ k'a hk'aw teˇ yehˬ le le kaꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e te leh ga laˇ g'a k'ai tuˬ ve โครงการ teˇ hpaˍ sehˆ yaꞈ te teh-a law le. Sehˆ yaꞈ mehˆ teˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo sehˆ, teˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo sehˆ ceuˬ hk'e pehˬ taˍ ve mehˍ le. Teˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ โครงการ ve awˬ hk'aw lo sehˆ ceuˬ pehˬ-a ve naˉ le. Awˉ lawˉ teˇ moˍ law k'o yehˬ ehˉ teˇ moˍ te chehˇ-a ve aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ yehˇ maˇ ve naˉ 300 le, 300 หน่วย hk'e ceh yehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o ga piˇ ve ceˇ le. Hk'a miˇ teuˇ le yawˇ shaˍ yehˇ-e k'o รัฐบาล ga laˇ ve shaˍ g'a maˇ ve law mehˍ le. Yehˇ maˇ ve law k'o รัฐบาล ga laˇ ve kaꞈ g'a-i k'ai ve naˉ le. Le yehˇ maˇ k'o g'a-i k'ai ve, yehˇ-i ve law k'o รัฐบาล ga laˬ ve aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Sehˆ yaꞈ hk'e pehˬ ve le. Hk'a peu-eˬ le โทรศัพท์ taˇ te keu laˇ heˍ le. Chi teˇ hkui สตางค์ hk'a dehꞈ pawˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ mvuhˇ teˇ hkui te la mehˍ le. โทรศัพท์ taˇ te keu laˇ heˍ mehˍ. Facebook hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ leh k'ai ve le maˇ heˆ k'o le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ gaˬ-oˬ leh, aˬ miˍ hpfuhˇ gaˬ-oˬ law le. Hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ ga laˇ k'oˆ-a ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve law k'o รัฐบาล ga laˇ ve kaꞈ g'a maˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui yehˇ maˇ ve law k'o neˇ hui kaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve kaꞈ g'a-i k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o naˍ maˇ hpfuhˇ tuˉ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve สตางค์ le te lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ naˍ mvuhˇ htiˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha lehˬ ve สตางค์ awˬ lawn yoˬ. Ngaˬ kaꞈ a ciˉ g'a ca keu heˍ hehˉ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ maˇ law k'oˆ ma shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ htiˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ yawˇ k'ai ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te yawˇ le k'oˆ k'o le, naˍ maˇ le เบนซิน awˬ moˍ leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ naˉ le, 60 สตางค์ taˍ leh 1 baꞈ hk'a gaˬ yawˇ ve ceˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ ดีเซล tuˉ k'o maˇ taˆ maˇ yaꞈ 35 baꞈ 65 สตางค์ awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ taˍ ve ceˇ. Chi kaꞈ รัฐบาล awˬ hawˉ kaˍ ve mehˍ le. Kaˍ maˇ g'a laˇ k'o hpehˇ suˆ a laˇ k'o le hk'aˬ ma taˆ e naˍ maˇ suh le. Naˍ maˇ le naˍ maˇ ดีเซล naˉ le hk'e k'o 35 baꞈ 64 สตางค์ chi maˇ taˆ maˇ yaꞈ ve maw jaˇ-oˬ le naˍ maˇ ดีเซล awˬ moˍ law k'o. Hk'e k'o naˍ maˇ E85 le 60 สตางค์ yawˇ ve ceˇ. Shawˉ pawˍ law k'o 32 baꞈ 64 สตางค์ ceh tiˉ leuˉ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh แก๊สโซฮอล์ E20 law k'o kaꞈ 1 baꞈ yawˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi 35 baꞈ, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ 34 baꞈ ceˇ mehˍ le. E20 kaꞈ le. Hk'e te leh แก๊สโซฮอล์ 95 1 baꞈ yawˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ 36 baꞈ hpaˆ, shawˉ pawˍ law k'o 35 baꞈ ceh tiˉ leuˉ taˍ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le แก๊สโซฮอล์ 91 kaꞈ le, yaꞈ nyi awˬ 35 baꞈ 88 สตางค์, shawˉ pawˍ 1 baꞈ k'awꞈ yaꞈ e k'o, 34 baꞈ 88 สตางค์ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve สตางค์ yoˬ le, maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˇ heˆ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ le, kehˉ hpfuhˇ taˆ kaꞈ le, yaꞈ nyi maˇ heˆ naˉ shawˉ pawˍ law k'o, naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve สตางค์ awˬ hk'aw lo daꞈ ve สตางค์ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'e taw taw taˇ dawˇ i le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, pa haˉ loꞈ la ve yaꞈ k'aw hk'aˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, pa haˉ tawˆ e tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la ve sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le. G'a kaˇ-oˬ mehˍ le, daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi ve kaꞈ le peuˬ laˉ ve ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh สมัคร g'a-oˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ law ceˇ k'oˆ ma. Maˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw รัฐบาล k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o sehˆ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ law ceˇ ลงทะเบียน leh maˇ yehˇ ve naˉ สมัคร g'a-oˬ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ, sehˆ laˬ g'aˇ awˬ pon le โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le teˇ g'aˇ ve hiˉ ha baꞈ. A lo ngaˬ kaꞈ chi ve ceˇ yehˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le teˇ nyi pun teˇ nyi chehˇ g'a-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, tawˇ pa teˇ k'o awˬ ca vuiˬ caˇ k'o le, teˇ hkehˇ ve 50 baꞈ law k'o neˉ hui 25 baꞈ ceˇ teˇ g'aˇ tawˆ ve le. Hk'e k'o 25 baꞈ chaw โครงการคนละครึ่ง paˉ awˬ tawˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le hkehˇ-a mehˍ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ ceˇ teˇ g'aˇ tawˆ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ peuˬ laˉ ve สมัคร ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ gu hehˇ-a mehˍ. Baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ สมัคร maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ hk'aw co chi teˇ hkui สมัคร awˬ leh maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ law k'o hpehꞈ ve le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve hiˉ ha baꞈ g'a ve chaw shawˉ teˇ ha pa 10 ha pa law k'o yehˇ peu-eˬ ve yoˬ le. Baꞈ hk'aw co chaw neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ suhˉ g'a yehˇ hehˉ ceˇ le, chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ maˇ g'aꞈ mi awˬ hehˉ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, baꞈ hk'aw co chi kaꞈ hk'a cawˇ-ehˍ maˇ ve htaꞈ pa taw le ข้อมูล teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a tuˬ awˬ suhˍ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ laˉ ve teˇ moˍ g'a ve law k'o le awˬ suhˉ teˇ moˍ maˇ tawˆ la maˇ g'a ceh ceh law k'o le awˬ piˍ teˇ moˍ chaw chi hk'e te g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˆ taˍ yehˇ g'a k'oˆ htaˇ-ehˍ le ngaˬ hui awˬ piˍ teˇ moˍ peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ piˍ teˇ moˍ chaw hk'e te yehˇ k'ai g'a heꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˉ awˬ meh maˇ tawˆ la ceh ceh hk'e te yehˇ k'ai g'a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Le laiˉ g'aˇ k'o lehˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Facebook fan page hpawˇ yaꞈ puiˉ 1500 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ 633 g'aˇ chehˇ a law mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ nyi ma le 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 nyi ma maˇ cawˬ k'o loꞈ la maˇ g'a mehˍ le. Nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw teˇ naˍ riˍ yaw tcuh laˇ k'o, a lo huiˍ jaˇ law, huiˍ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ hkui naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ te a le, naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o teˇ law cawˬ heꞈ law teˇ hkui sheˍ le, teˇ law cawˬ heꞈ law chi ve a yiˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ข้อความ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma SMS le. Chi ve lehˬ k'oˆ ve ceˇ, a naˍ htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ รัฐบาล ga laˇ ve เงินเยียวยา k'oˆ leh le, ข้อความ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo SMS awˬ hk'aw lo le, a sho laˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, oˇ a naˍ teˇ hpaˍ loꞈ la leh, รัฐบาล hpu ga laˇ ve g'a ve law k'oˆ k'o le awˬ tehˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh, ข้อความ link feu laˇ ve nyiˇ loꞈ e ve chaw le awˬ leh meuˇ law k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ chi maˇ heˆ cawˬ ve kaꞈ le shu yuˬ k'ai peuˬ law ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo shu ข้อความ feu laˇ maˇ feu laˇ kaꞈ le, hk'a dehꞈ nyi le, taˇ vaiˇ piˇ le, nyi ma taˇ vaiˇ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw haˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, รัฐบาล ga laˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ paoˇ laˇ tuˬ yoˬ le, ngaˬ hto laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ ca leh nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon naˉ co ca leh te laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ te mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ laiˉ hk'aˇ te leh tawˆ la ve maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le, sa taˇ chi teˇ law kaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ Line hpawˇ maˇ k'oˆ le, Messenger hpawˇ suh kaꞈ link teˇ hpaˍ feu laˬ ve ceˇ k'oˆ ma taˇ leh nyiˇ kuiˬ mehˍ le link oˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ law k'o neˇ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ hiˍ yuˬ ve le yawˇ le oˇ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw vuiˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ le. Neˇ hui awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ zuhˇ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ceˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw law k'o, โค โครงการคนละครึ่ง le ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ hpaw laˇ k'o nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve naˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ shu k'oˆ a ve hk'aˇ suh hawˍ ve law k'o naˉ le, na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o chi teˇ hkui teˇ geh cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw pawˆ pawˆ ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ nyi le le teˇ haˉ le le le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ พี่นารี พอใจ le. A loˬ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ huiˍ ve kaꞈ na a paˆ mehˍ. Hk'e k'o lehˬ le, dawˇ hk'aˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw. Hpeꞈ hpawˇ awˬ lawn k'o muiˬ keu suhˍ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ aw le. Watching too teˇ geh nyi chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve muiˬ keu suhˍ ehˉ, feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ laꞈ naw peuˬ ehˉ le, feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. ข้อความ hpawˇ, SMS hpawˇ chi hk'e teˇ hpaˍ laˬ hk'e jaˇ ceˇ le. สถิติ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw neˇ hui htaꞈ hiˍ lehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le hteˇ k'oˆ k'o le, awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve le. Le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui Facebook บริษัทเมทา chi le ข้อความ laˬ ve mehˆ ve k'oˆ ma, yaꞈ sheh htaˇ taˍ bvuhꞈ laˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ haˆ maˇ g'aw k'o mehˆ ve k'oˆ le. A loˬ ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ jaˇ le. Facebook shehˍ hpaˇ kaꞈ Mark Zuckerberg a kaꞈ le, hk'a dehꞈ tcuhˉ hpaw maˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ jaˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ haˉ ve chaw awˬ hiˉ awˬ hiˉ comment k'oˆ ma yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mawˬ ve aw 10 comment kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o maˇ g'a g'aw laˇ ve kaꞈ nyi ma taˆ yi mehˍ le. Bvuhꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ไลฟ์สด te peuˬ aˉ k'o a moˍ k'o ngaˬ k'awꞈ g'aw ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ laˇ maˇ peuˬ mehˍ le. Nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ngaˬ nyi a ve mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, le sa taˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ peu-eˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha leh 41 g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Na bon law kawˇ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ, na vaꞈ kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve, bon ne daˇ kaꞈ le RTT นคร นคร kaꞈ มาแล้วครับ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hpa do k'oˆ leh laˬ-oˬ leh g'a ga chehˇ laˇ-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. VIVI kaꞈ le vivi daꞈ vivi naˍ le. Le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hoiˍ hkiˬ liˇ maˇ heˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ. Dawˇ dawˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon ne daˇ nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Conference Kennedy Wit k'oˆ laˇ le, g'aw hpiˆ law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ la le. Hpu mseꞈ kaꞈ le Vivo le kaꞈ le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw hkawꞈ ha leh 70 g'aˇ taˆ la ve ceˇ nawˬ hpa do k'oˆ leh le, e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Vivo k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ la-oˬ ceˇ, oˬ le gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ haw jaˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ le, haw jaˇ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ teˇ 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 feu taˆ laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le le awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o aˉ poꞈ awˬ lawn a ciˉ hto laˇ haˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ poꞈ shaˍ vuiˬ a leh hpu baꞈ feu laˇ-oˬ leh, ngaˬ mawˇ maˇ feu laˇ mawˬ k'o, teˇ peuˬ k'awꞈ htaˇ laˇ mehˍ Messenger hpawˇ lawˬ hkawˉ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Maˇ jaˇ leh le Messenger yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pa haˉ cawˬ ve kaꞈ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ na maˇ cehˬ leh na la ve kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ poꞈ kaꞈ hawˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw, Messenger kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o lawˬ hkawˉ ve yoˬ le, maˇ mawˬ aˉ ve cawˬ ve law k'o, maˇ g'a ve cawˬ ve law k'o le, taˇ aˉ naˍ le teˇ pawˆ Messenger hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ a laˇ le awˬ bon te leh le taˇ aˉ naˍ le. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ nyi a ve te a ve kaꞈ le, chaw yaˇ chaw le, maˇ yaꞈ jaw ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na law mehˍ le. Hk'e k'o lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o aˉ poꞈ shaˍ leh vuiˬ maˇ cawˇ ve ceˇ, maˇ cawˇ k'o pa laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ le. Le maˇ cawˇ k'o le hk'e k'o aˉ poꞈ chi kaꞈ le, ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te tawˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leh hk'e te leh g'a taˍ ve le awˬ mehꞈ law k'o 10 เปอร์เซ็นต์ law k'o le ngaˬ hui haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon taˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. คนที่มีบัตรคนจนเก่าลงทะเบียนใหม่ได้ไหม บัตรคนจนเก่า le hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve mehˍ. บัตรคนจน law k'o le awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ g'a ลงทะเบียน ve le. Ngaˬ hui kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a leh saˍ laꞈ ma sa taˇ na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi teˇ haˉ le le, chi le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'ai le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ hto maˍ laˇ le, hto maˍ laˇ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ le chi teˇ hkui saiˉ le chi ve teˇ maˬ law k'o saiˉ cawˬ biˇ a ve mehˍ le. Hk'aw ve kaꞈ cawˬ, k'awꞈ piˍ cheˇ ve, k'awꞈ piˍ g'awˇ e kaꞈ cawˬ le. Chi teˇ hkui k'awꞈ gu pa te-oˬ ve peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chaw, logo chi choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ tehꞈ ve uiˍ jaˇ leh a ciˉ maˇ nyi sha law k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ gu htehꞈ k'awꞈ gu pa leh te a ve naˉ. Hk'e k'o logo ehˉ chaw hawˉ na awˬ ceh k'awꞈ te a ve le. Hk'e k'o chaw hawˉ suhˉ ve hkaˆ paˍ k'awꞈ te keu a ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ tuˉ k'o logo k'awꞈ te a ve le chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve maˇ k'oˆ le, le yehˬ k'a te veuꞈ kaꞈ nyi sha jaˇ le. Le Laˇ hu ve awˬ viˆ naˉ le. Hk'e k'o hkaˆ paˍ hk'a dehꞈ keu a ve teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le. Nyiˇ hk'oˆ yuˬ laˇ k'o le ngaˬ feu hpfuhˇ maˇ g'awˆ mehˍ le. Feu hpfuhˇ kaꞈ 20, a laˬ hk'e 30 baꞈ peuˬ ve mehˍ le. Feu hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ le. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ vuiˬ g'a leh le a shu yawˇ Laˇ hu ve aˉ poꞈ, Laˇ hu ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ ba maˍ piˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Baꞈ hk'oˆ cawˇ 100 g'a ve g'a chehˇ laˇ, g'a ve 10 ha pa hk'a gaˬ g'a ve mehˍ le. 100 g'a ve oˇ ve hpfuhˇ baꞈ yuˬ g'a ve le baꞈ hk'oˆ cawˇ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve 100, peuˬ laˇ ve chi 1 ha pa leh shawˉ 1 ha pa awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ ve kaꞈ awˇ lawˬ leh ngaˇ lawˬ pa g'a ve mehˍ le. เพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve กลุ่มเปราะบาง leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve le chi kaꞈ le. Le na laˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ laˇ ve naˉ le. Na laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ shiˍ ve law k'o kaꞈ le sa taˇ ca veu laˇ leh nawˬ hui awˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, laˬ suˍ hpawˇ k'oˆ le naˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ yaꞈ nyi ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ kaꞈ le. Le, hk'e k'o aˉ poꞈ saˍ laˇ hpehꞈ heꞈ mehˍ le cawˬ mehˍ. Hk'e k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ e htaˇ 24 nyi, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve le 24 nyi le. Nawˉ hkiˇ bon yehˬ naˍ baꞈ 5 awˬ saˍ laꞈ yaˇ lonˉ geh awˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ la tuˬ yoˬ le. Nawˉ hkiˇ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca yuˬ laˇ hpehꞈ aw, kehˉ nawˬ e chaw kaꞈ ca yuˬ laˇ hpehꞈ aw, taˆ veu laˇ tuˬ yoˬ le, taˆ veu laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le, saˍ laꞈ yaˇ yaˇ lonˉ le, saˍ laꞈ yaˇ yaˇ lonˉ le, nawˉ hkiˇ bon yehˬ naˍ baꞈ 5 le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve htaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ kaꞈ taˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ poꞈ maˇ vuiˬ kaꞈ ca hpfuhˇ mawˬ, ca hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ la hpehꞈ aw le. Le, hk'e k'o aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, ca nyi vuiˬ la hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ a lo tawˇ yaw maw jaˇ k'o huiˍ jaˇ law mehˍ le. G'uˇ piˍ kaꞈ paˇ e k'ai paˇ awˬ meuꞈ a laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ปทุมธานี hpawˇ ตอนนี้อยู่ปทุมธานี ลงทะเบียนที่นี่ได้ไหม Hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi lehˬ le. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve a ma te le k'o nawˬ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ aw, ธนาคาร awˬ hk'aw lo baꞈ yuˬ leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ laˇ le. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ hpehꞈ aw le. Baꞈ hk'aw caw 100 baꞈ ve g'a chehˇ sheˍ laˇ, 10 ha pa hk'a gaˬ g'a ve yoˬ le. 10 ha pa hk'a gaˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ jehˇ a yoˬ hehˉ le nawˬ hui kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le.